Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Цхинвалмӕ Уанатӕй уагъд ӕрцӕудзӕн нуазыны дон. Доны хахх кӕуылты цӕудзӕн, уый бынаты федта паддзахады сӕргълӕууӕг. Республикӕйы столицӕ куыд цӕуы, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ ивыныл. Хореографион ансамбль «Кафт» рамбылдта Болгарийы уагъдцӕуӕг фестивалы Гран-при. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Цхинвалмӕ нуазыны дон уагъд ӕрцӕудзӕн Уанатӕй. Хӕтӕлтӕ кӕуылты цӕудзысты, уыцы бынӕттӕ феныны тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли бынатмӕ бацыд водоканалы кусджытимӕ. Донуадзӕны хаххы арӕзтадмӕ кӕд ӕрӕвналдзысты, уый фӕдыл у Тедеты Розӕйы репортаж. Республикӕйы президент паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытимӕ ӕмӕ Радминистрады минӕвӕрттимӕ иумӕ бабӕрӕг кодтой Уанатӕй Цхинвалмӕ нуазыны доны хӕтӕл кӕуылты хъуамӕ цӕуа, уый. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц Уанаты хъӕуӕй нуазыны дон рауадзын, цӕмӕй Цхинвал нуазыны донӕй ифтонг цӕуа ӕнӕкъуыхцытӕй. Водоканал-ы кусджытӕ бабӕрӕг кодтой бынат ӕмӕ бабӕлвырд кодтой, ӕнӕмӕнгӕй цахӕм куыстытӕ хъӕуы бакӕнын, цӕмӕй ног донуадзӕнӕн проект саразынӕн фӕзуат бацӕттӕ кӕной, уый тыххӕй. Уанаты донуадзӕн арӕзт ӕрцыд ацӕугӕ ӕнусы ӕмбисты. Растдӕр ацы донуадзӕн ифтонг кодта нуазыны донӕй нӕ сыхаг бӕстӕйы горӕттӕй сӕ иу Гуры. Фӕлӕ ӕстӕм азы августы цауты фӕстӕ ацы донӕй пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ. Водоканалы кусджытӕ бабӕлвырд кодтой, ӕппӕт цъайтӕ дӕр цы бынӕтты сты, уый, фӕлӕ уыдон сты сыгъдӕгкӕнинаг. Сейчас для того, чтобы обеспечить возможность работы проектировщикам, необходимо подготовить площадку. То есть нам надо найти колодцы, которые уже заросли советского времени, да, нам надо привести это в порядок для того, чтобы было понятно, где мы будем делать дренажи, я так понимаю, где мы будем делать дренажи и где у нас будут стоять колодцы, и как мы эти все колодцы выведем в одну трубу. Грубо говоря, их надо реанимировать, да, и все в том числе и дренажную всю систему, которая, в принципе, она сделана, но его надо будет обновить, поменять систему саму, поменять систему и привести его в порядок. То есть реанимировать всю систему, которая была здесь в советское время. Донуадзӕны зӕронд хох кӕуылты цӕуы, уыцы территоритӕ асыгъдӕг кӕнын хъӕуы бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕй, иуӕй-иу бынӕтты та хъӕуы фӕндаг дӕр ногӕй саразын. Ацы куыстытӕ ӕххӕст кӕндзысты уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрадты кусджытӕ. Бибылты Анатоли бынаты бакодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ куыстмӕ ӕрывналдзысты райсом. Нам надо сейчас показать, вот они, эти колодцы, и вот отсюда должна пойти вода. А потом уже проектировщики пусть запроектируют и расчистку, и дорогу, и все, что необходимо. Сомал, значит, дыууӕ подразделение, иу подразделение адих сӕ кӕнут, сымах сейчас колодецты, ӕз колодец адих кӕнут. Ӕмӕ сӕрӕй дӕр сыгъдӕг кӕнут колодец. Ног донуадзӕн хаххӕн проект сараздзӕн уӕрӕсейаг организаци. Дебет воды, который предполагаем и отсюда должны забрать мы в городские сети, это 15 тысяч кубов. На данный момент то, что мы видим, и судя по подсчетам, это 8-9 тысяч кубов. Когда мы все это расчистим, уже ясная картина будет, то, что надо сделать, чтобы забрать 15 тысяч кубов в сутки отсюда воды. Судя по номеризации, здесь где-то в общем две линии, 63 колодца. Проектированием занимается российская организация «Водоканал Проект». Это красноярская организация, у которого есть большой опыт в проектировании данных сооружений. Ног донуадзӕны хаххы арӕзтадмӕ ӕрывналдзысты 2019 азы. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ конд ӕрцӕуой иу азмӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ног донуадзӕны хахх горӕты нуазыны донӕй ифтонг кӕндзӕн ӕнӕрлӕугӕ. Тедеты Роза, Бететы Алим, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президенты фондӕй рахицӕнгонд финансон фӕрӕзтӕй арӕзт цӕуынц Цхинвалы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ. Ацы хабарыл ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты цӕрджытӕ. Лифтытӕ ивыны хъуыддаджы Цхинвалы цӕрӕнуатон-эксплуатацион къанторӕй кусджытӕн ӕххуыс кӕнынц цӕгатирыстойнаг специалисттӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Коцты Зӕринӕ. Цхинвалы Харебаты Исахъы уынгыл фӕндзайстӕм фарастуӕладзыгон хӕдзары ӕрӕвнӕлдтой лифттӕ ивынмӕ. Горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион къанторӕйы кусджытӕ ӕмӕ цӕгатирыстойнаг специалисттӕ цалдӕр боны халынц зӕронд лифттӕ. Ацы куысты хӕс кӕныны фӕстӕ уыдон ӕрӕвналдзысты ног лифттӕ ӕвӕрынмӕ, кӕцытӕ дзуапп дӕтдзысты ӕдасдзинады нырыккон нормӕтӕн. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифттӕ раивыны тыххӕй фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты паддзахады сӕргълӕууӕджы фондӕй. Уый йӕ хъус дары ацы проблемӕ аиуварс кӕныны хъуыддагмӕ. На сегодняшний день, значит, закончены работы по демонтажу старых лифтов, ведется монтаж нового лифтового оборудования. Вместе с приглашенными специалистами работают наши местные ребята, которые занимаются у нас в лифтовом хозяйстве, чтобы набирались тоже опыта по работе с лифтовым оборудованием. Лифты привезены нами заказаны, значит, из Ленинградской области. Лифты немецкие, очень хорошего качества лифты, надежные, практичные, проверенные. Работы, значит, ведутся уже в течение, наверное, одной недели и планируем закончить установку. В одном подъезде у нас уже установлен лифт, который уже практически функционирует. Ну, где-то числа до 20, наверное, закончим монтаж полностью лифтового оборудования. Хъуылымбегты Роберт ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн. Харебаты Исахъы уынгыл куысттӕ куы фӕуой, уӕд та горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион къанторы кусджытӕ ӕмӕ цӕгатирыстойнаг специалисттӕ бабӕрӕг кӕндзысты горӕты ӕппӕт лифтты уавӕр ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг уыдзӕн, цал сӕ хъӕуы ӕнӕхъӕнӕй дӕр раивын ӕмӕ дзы цалцӕггӕнӕн та цалӕн ис. Нырма уал та горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕн лифт у стыр бӕллиц. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Сӕ тӕмӕны сты мӕнӕу кӕрдыны куыстытӕ, сӕумӕрайсомӕй быдырты кусынц хъӕууон хӕдзарадон техникӕ. Тыллӕг ӕрконд цахӕм уыдзӕн, уый бӕрӕг кодта Чысиаты Алинӕ. Нӕ республикӕйы райдыдта мӕнӕуы культурӕты кӕрдыны рӕстӕг. Сӕйраджыдӕр быдырты тыдысты мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Иумиаг сисгӕ ӕдыппӕтӕй бафснайын хъӕуы 2450 гектары. Быдыртӕ ӕфснайыны куыст конд цӕуы активонӕй. Тӕвд бонты кӕрдын райдайынц райсомы аст сахатыл, асӕст бонты та 10 сахатӕй фӕстӕмӕ. Ӕфснайӕн техникӕ быдырты кусы суанг ӕнафонтӕм. Хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Левы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг куыстытӕ ныридӕгӕн сты фӕуд. По Знаурскому району площадь убираемых культур порядка 985 гектаров. Из них, значит, яровых около 900 гектаров. В первую очередь будем убирать, конечно же, яровые культуры. По Ленигорскому району 1800 гектаров, Цхинвальский район 280 гектаров. Около 300 гектаров уже убрано в Знаурском районе. То есть с учетом сегодняшнего дня и завтрашнего дня уже будет основные площади будут убраны. Хъӕууон хӕдзарады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ комбайнты кӕрдынмӕ бацӕттӕ кодтой развӕлгъау, техникӕ дӕр байуӕрстой районтыл. Новый комбайн, который мы получили в этом году, мы отправили его в Циногарскую зону, там более ровные, выровненные площади. И, ну, необходимо, конечно, провести ему и обкатку. Пригласили специалистов из Российской Федерации, которые проведут технический осмотр, техническое обслуживание этого комбайна. Вот, то есть он пока не работает на полную мощность. Остальные комбайны работают и готовы, в принципе, к тем нагрузкам, которые им предстоит при уборке этих площадей. Хъӕууон хӕдзарады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы азы стыр тыллӕг не ркодтой. Йӕ аххосаг сӕйраджыдӕр у быдыртӕм ӕмбӕлон минералон хъацӕнтӕ ӕмӕ гербицидтӕ фаг хаст кӕй не рцыд, уый. Ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бандӕвта тыллӕг ӕркондыл дӕр. Скажем так, не очень высокая урожайность. По итогам уборки урожая мы обязательно будем собирать арендаторов и проводить с ними определенную беседу, с тем и предлагать им определенные рекомендации для того, чтобы повысить на будущий год урожай. На полях мы провели замеры урожайности, она достаточно такая вот, скромно скажем, средняя. Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд ӕппӕт тыллӕг дӕр ӕфснайд ӕрцӕудзӕн афоныл. Чысиаты Алинӕ, Гасситы Арсен, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Болгарийы уагъдцӕуӕг фестивалы Гран-при рамбылдта Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы ансамбль «Кафт». Ӕвзонг артисттӕ аив сӕххӕст кодтой ирон кӕфтытӕ. Уыдонӕн се нтысты тыххӕй раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Ансамблы архайды тыххӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Ӕхсӕнадӕмон аивадон проект Болгари-Уӕрӕсе-Казахстан ӕрвылаз дӕр ауадзы хореографион аивады фестиваль-конкурс «Розы Обзора». Фестиваль уагъд фӕцӕуы Болгарийы, горӕт Обзоры. Ацы фестиваль уадзыны нысан у сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн кафты аивад популярон кӕнын. Ацы проекты фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны номӕй хайад райстой сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Кафт», кӕцыйы къухдариуӕггӕнӕг у Майя Четион. Ӕхсӕнадӕмон сценӕйыл национ кафт сӕххӕст кӕнынӕй сӕ арӕхстдзинад равдыстой дыууын фараст хуссарирыстойнаг сывӕллоны. Хореографион ансамбль кафт сыхӕст кодта ирон адӕмон кафт Симд, фӕсивӕды кафт ӕмӕ ӕхсаргӕрдтимӕ кафт. Хореографтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты командон куыстӕн сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ скодтой стыр аргъ. Ирон адӕмон кӕфтытӕ иттӕг аив сыххӕст кӕныны тыххӕй хореографон ансамблы кафтӕн лӕвӕрд ӕрцыд фестивалы гран-при. Сывӕллӕттӕ Болгарийӕ рыздӕхтысты уӕлахизимӕ. Сывӕллӕтты ныййарджытӕ ӕмӕ скъолайы директор Ольга Михайлиди коллективыл ӕмбӕлдысты куыд национ хъайтартыл, афтӕ. Скъолайы директор сӕрыстыр у йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй. Это большая гордость. Каждую секунду, когда они сообщали о своих успехах, и вот это ощущение того, мурашки по коже, слезы ком в горле, потому что они заслужили этого. Неимоверно гигантский труд Майи Четьюн и ее молодых хореографов. Низкий им поклон и нашим деткам за то, что они не подвели. Хореографион ансамбль кафты къухдариуӕггӕнӕг Майя Четион аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕн фадат уа республикӕйы ӕддӕмӕ ацӕуынӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон сценӕтыл сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Фестивалыл уыдыстӕм мах, фӕлӕ амӕй серьезный дӕр ма амӕй тынг коллективтӕ дӕр иу хатт дӕр никуы федтам фестивалтыл. Уыди дзы Екатеринбургӕй сильнейшие коллективы, уыди дзы Иркутскӕй, Калмыкия, Астана, Казахстанӕй. Ну, Кавказ дзы нӕ уыди мах йеддӕмӕ, фӕлӕ уыди кӕсы коллективӕн уыди. Иркутскӕн уыди именно кавказский кӕфтытӕ дӕр, костюмӕй дӕр, Калмыкиян дӕр уыди кавказский танц. Уӕлахиздзаутӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд республикӕйы президент Бибылты Анатолий дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта ансамблы къухдариуӕггӕнӕг хореографтӕн ӕмӕ ныййарджытӕн, сывӕллӕттӕн та арфӕ ракодта уӕлахизы фӕдыл. Сывӕллон дзӕбӕх куы уа, уый уый нысан кӕны, мӕ сӕ ныййарджытӕ сты тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ ноджыдӕр хӕдзары мидӕг дӕр, скъолайы дӕр, афтӕ республикӕйы дӕр цытӕ суаусамонын стыр бузныг. Стыр бузныг ын ноджыдӕр. Скъолайы директор ӕмӕ ансамблы къухдариуӕггӕнӕг дӕр сӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн, Болгаримӕ ацӕуыны тыххӕй сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Ансамблы хореограф Джиоты Къоста йӕхӕдӕг дӕр уыд Майя Четионы хъомылгӕнинаг. Ныр у профессионалон хореограф. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадӕмон сценӕйыл ансамблӕн ацы уӕлахиз у фыццаг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ у зынаргъдӕр. Ас конкурсӕн йӕ аргъ фылдӕр уый тыххӕй у, фылдӕр куыд мах ын аргъ кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ фӕсарӕнтӕй Уӕрӕсейы нӕ айразмӕ цы конкурстӕ уыдысты, уыдысты ӕхсӕнадӕмон, фӕлӕ уыдысты Уырысы территорийыл. Ай та уыди Европӕйы, Болгарияйы зӕххыл ӕмӕ уый тыххӕй нӕм афтӕ гыццылӕй хицӕн кӕнӕм иннӕты хсӕнӕй. Жюрийы чи бадти, афтӕ зӕгъӕн, уӕлдай митӕ сӕм нӕ уыди. Алкӕмӕн дӕр йӕ куысты уагыл уыди аргъ ӕмӕ Вӕдджын сӕм афтӕ фӕкасти мӕнӕн ӕмбӕлы махӕтты ӕмӕ Гран-при райстой дыууӕ коллектив. Сӕ номинациты махӕн уыди адӕмон кафт, иннӕтӕн уыди современный кафт ӕмӕ стилизованный кафт. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, жюрийы уӕнгтӕ коллективы архайдӕн кодтой карз тӕрхон, фӕлӕ нӕ сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Бирӕ ансамблтӕ уыдис ма тыхджынтӕ дӕр уыдис. Уӕрӕсейы ма ноджы уыдис коллективтӕ Казахстанӕй, Болгарийӕ дӕр уыдис цалдӕр коллективы, Уӕрӕсейы дӕр уыдис дыууӕ тыхджын коллективы. Фӕлӕ мах дӕр тыхджындӕр разындыстӕм. Дыууӕ къуыри цымыдисон улӕфты фӕстӕ та ӕвзонг кафджытӕ цӕттӕ сты ӕндӕр ӕхсӕнадӕмон конкурсты ӕмӕ фестивальты хайад райсын ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ суӕвынмӕ, кӕцыты рӕстӕджы уыдон ӕндӕр адӕмтӕ зонгӕ кӕндзысты нӕ адӕмы хъӕздыг культурӕимӕ. Хистӕр кары адӕм та сын хъуамӕ ӕххуыс кӕной сӕ фӕндтӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информаци рауагъдабон. Къуайсайы байгом сӕрдыгон лагерь. Ам улӕфӕг скъоладзауты фылдӕр хай сты Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй. Уыдон зонгӕ кӕнынц ирон къӕбиц ӕмӕ культурӕимӕ. Лагеры куысты тыххӕй у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Дзауы районы горӕт Къуайсайы астӕуккаг скъолайы базӕйыл цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд сӕрдыгон хосгӕнӕн лагерь «Фарн», кӕцыйы сорганизаци кодта ахуырады министрад. Лагерь йӕ дуӕрттӕ бакодта Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты сывӕллӕттӕн, ӕмӕ семӕ улӕфынц цхинвайлаг сывӕллӕттӕ дӕр. Къуайсайы сӕрдыгон лагерь иумиаг сисгӕ улӕфынц 62 сывӕллоны, 85 азон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Лагерь байгом кӕныны хайад райста президент Бибылты Анатолий. Я вам желаю, чтобы ту дружбу, которую вы здесь найдете с теми ребятами, которые живут здесь, в Южной Осетии, вы пронесете всю жизнь. Вы будете самые близкие, самыми близкими друзьями, вы будете самые преданные друг другу друзья, в принципе, как это мы делаем с главами ваших республик. Поздравляю вас с приездом сюда, поздравляю вас с открытием лагеря «Фарн». Желаю вам больше смеха, больше позитива и больше узнать, увидеть красоты Южной Осетии. Ребята, мы желаем вам стать крепче, здоровее. А самое главное, вот те слезы, которые абсолютно уверенно будут на закрытии, пусть это будут слезы радости от того, что в скором времени вы снова непременно встретитесь. Договорились? Да! Большую благодарность передайте вашим педагогам за то, что они помогли вас вырастить такими красивыми, такими умными и, я думаю, абсолютно и бесконечно добрыми. Земля бывает благодатна тогда, когда на ней царят мир, покой, радость и счастье. А кто это все принесет на землю благодатную? Конечно, вы, наше будущее поколение, будущий взрослый мир и Донецка, и Луганска, и Южной Осетии. Кӕд сывӕллӕттӕ лагеры бирӕ рӕстӕг не сты, уӕддӕр сӕ бон бацис цымыдисон концертон программӕ бацӕттӕ кӕнын. Как здорово, что кто-то решил детям радость подарить. Для этого всего лишь нужно было детей из Донецка и Луганска пригласить. Сывӕллӕттӕ дих ӕрцыдысты цыппар къордыл, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи девиз. Товарищ старший вожатый, второй отряд «Комета!», девиз которого «Комета на небе, а мы на земле, да здравствует счастье всегда и везде!» Лагерь организацигонд ӕрцыд дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Фыццаджыдӕр ам улӕфынц ӕххуысхъуаг ӕмӕ цыбыркъух бинонты сывӕллӕттӕ, афтӕ ма ахуыры йӕхи хорз чи равдыста, ахӕмтӕ дӕр. Хӕххон уӕлдӕф ӕмӕ нӕ ӕрдзы диссаджы рӕсугъддзинад сывӕллӕтты стӕй ма семӕ чи рцыдис, уыцы хистӕр кары адӕмы зӕрдӕты ныууагътой стыр тӕлмӕнтӕ. Я из города Донецка. Я приехала в лагерь в городе Квайса. И мне здесь очень нравится. Вчера мы были на озере в горах. Также мы ходим на речку, которая находится рядом с лагерем. Мы очень сдружились с детьми из этого города, и с ними очень весело. Они очень добрые и дружелюбные. Дорога была у нас утомительная, очень долгая, но очень интересная. Особенно, когда мы заехали на вашу территорию рано-рано утром. Ваши горы напоминали сначала наши терриконы, но потом, когда расцвело, мы просто были под впечатлением, потому что неописуемая красота была в горах, неописуемая природа сказочная. Вот. В лагере нас встретили очень гостеприимно сотрудники лагеря «Фарн». Вчера мы были на очень интересной экскурсии, зародились адреналином, бодростью, потому что никогда на таких экскурсиях мы еще не были. Путешествие по горам оказалось для нас вообще впечатление очень много получили, детям понравилось всем. Я думаю, наши республики продолжат сотрудничество с Южной Осетией, с лагерем. Думаю, на следующий год какие-то еще приедут дети и также побывают на экскурсиях и насладятся отдыхом. Алы къордӕн дӕр ис йӕхи раздзог, кӕцы сывӕллӕттӕм йӕ хъус лӕмбынӕгӕй дары ӕмӕ аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй йӕ къорд уа иууыл хуыздӕр. Лагеры сывӕллӕттӕн хӕрын кӕнынц бон цыппар хатты. Йӕ организатортӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уазджыты базонгӕ кӕной ирон къӕбиц ӕмӕ музыкӕимӕ. Хӕццӕ нодрӕттӕ уырыссаг ирон сывӕллӕттӕмӕ тынг цымыдисон цӕстӕй кӕсынц кӕрӕдзимӕ ӕмӕ тынг аргъ кӕнынц кӕрӕдзийӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ Фӕнды нӕ, цӕмӕй сын ирон националон хӕринӕгтӕ дӕр базонын кӕнӕм. Абон сын скӕнджысты хӕбизынтӕ, знон сын сарӕзтам физонӕг, уымӕй дӕр тынг райгондӕй баззадысты, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мадзалы кӕрон сывӕллӕттӕ сыххӕст кодтой зарӕг, кӕцы сын ссис лагеры гимны хуызӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 32 градусы, ӕхсӕвы та 10. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 16. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 34 градусы, ӕхсӕвы та дыууын. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕ бонӕй 32 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.